Intinna tu sempajangnge paringerrammu mi. Siaga-siaga egana paringerrammu, iyatona tu mutunna sempajammu. Jadi weddikki mabberejama pada-pada, tapi iya rilolongengnge de napada-pada. Kita bisa satu saf, sama-sama berdiri menghadap Allah, tapi lolongengnge boleh jadi de napada-pada. Nasaba di paringerrangnge de napada-pada. Maka yang paling berat adalah khusyuk. Taddepi masalae narekko massempajang. Miraja'na. Nasaba miraja'ta idi kan massempajang. Taddepi malassie. Makanya dalam Al-Quran ditawarkan bahwa tujuan mendirikan salat sebenarnya adalah aqimus salah, innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar, wala dzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun. Kadai Puang Allahu Ta'ala, patottongi sempajangnge. Sesungguhnya salat itu mencegah kemungkaran, kekejian dan kemungkaran. Wala dzikrullahi akbar, mengingat Allah itu amatlah besar. Jadi yang paling besar bagi hamba itu sebenarnya adalah mengingat penciptanya. Iyatu naseng to panritata, iya massempajakki, usahakangngi apa berapa posi tu konsentrasi maringerrang tau. Nasaba kan de namungkin ki taulle maringerrang 100% ko massempajakki. Nabitta bawang mulle. Nabitta bawang mulle. Kada tu panritata, usahakangngi maringerrang puammu wettunna muakka takabberemu, Allahu Akbar. Camkan dalam hati, Allah lah segalanya, Allah Maha Besar. Jadi tidak ada kata yang bisa mewakili takbir kecuali Allahu Akbar. De nawedding kepada Allahu Karim, de nawedding. Namo makanja wettuanna. Allahu Latifun, Allahu Rahimun. Meskipun makanja wettuanna, asanna mato Puang Allahu Ta'ala, sipa'na mato Puangnge. Tapi tidak akan mewakili Allahu Akbar, karena tidak ada yang maha besar kecuali Allah. Iya ko iye camkangnge, Pak Ibu, dena nakajili-jili matae. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, "Wan najmi idza hawa, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyu yuha." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Wa amma ba'd. Pertama-tama, to sipato mappuji, tasukkuru tanrigangka lao ri sese rajangenna Puang Allahu Ta'ala. Na karena pammasena, akkamasena, nassabari natopadangka hadere ri bolana Puang Allahu Ta'ala dalam rangka melaksanakan salah satu syiar agama kita, yaitu memperingati Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan memperingati hal tersebut, kita senantiasa mendapatkan peningkatan iman, sehingga weddingngi riakkeguna ri lino iwe enrengnge ri ahera gangkanna. Salawa enrengnge mappassalama massakkoritu ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mancaji uswatun hasanah, akkaciorang madeceng, akkaciorang sukku. Niaccoeri koritu lalallenna sehingga weddingngi narilolongeng upe'niwi akkatuwong lino onrong cinampoe. Nalebbipa narilolongennai upe'na akkatuwong ahera onrong maredda'e matti, insyaallah. Amin. Sininna salam malebbingki hadir. Isra dan Mi'raj, dua peristiwa pura kajajiang ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedua peristiwa tersebut diabadikan dalam Al-Quran di surat Al-Isra. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi laila." Mapaccingngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala pallallangengngi atanna, iyanaritu Muhammad, ri wennie. Minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa, dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa. Alladzi barakna haulahu, yang telah diberkahi sekeliling kedua masjid tersebut. Linuriyahu min ayatina, sarekkoammengngi ripitangngi koritu saesa tanra-tanra arajangekku, ayat-ayatku. Innahu huwas samiul basir. Iyena ayat ewe najelaskangngi peristiwa Isra Mi'raj. Isra artinya ripallalang, diperjalankan. Iyaro Nabitta ripallalammi, de namallala selaku manusia biasa. Nasaba iyaro Nabitta manusia biasa. Allah mengatakan di Suratul Kahfi, "Qul innama ana basyarum mitslukum yuha ilayya." Katakanlah Muhammad bahwa saya ini adalah manusia biasa seperti kalian. Pada-pada mui rupa tau. Yuha ilayya, nikiaro Nabitta iwerengngi wahyu, ada tuntunan Allah. Inilah yang membedakan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan manusia lainnya. Salam malebbingki hadir. Ripallalangngi Nabitta di waktu malam. Apa hikmah di balik perjalanan Nabi di waktu malam? Magi de naesso? Para ahli mengatakan, khususnya ahli hikmah mengatakan bahwa malam itu lebih baik daripada siang hari. Iyanatu nipiliwi allalangangnge peristiwa ri wenni. Banyak dalil yang menyatakan bahwa keutamaan malam daripada siang. Pada-padanna ri sesena pakkasiwiyangnge. Maka Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal isya jama'atan," nigi-nigi to massempajang Isya sibawa berjamaah, "faka'annama shalla nisfal lail." Samanna iyatu makkasiwiyang separo malam, Isya bawang. Dan ini kejadiannya hanya di malam hari. "Wa man shalla subha," nigi-nigi to massempajang subuh berjamaah, "ka'annama shallal laila kullah." Iya tosi narekko massempajang subuh tauwe, nasaba ro subuh wenni mato. Akhir malam asenna. Engkana ri sesena Puang Allahu Ta'ala sempajang subuh e nasaba berjamaah, samanna iya massempajang makkasiwiang satu malam penuh. Iyanatu kajajiangnge Isra Mi'raj di malam hari. De napada narekko sempajang ripappole ri esso, de nakalai heba'na pakkasiwiang ri wenni. Di waktu malam juga dalam hadis qudsi, tungka-tungka wenni, nasa Nabi sallam dalam hadis qudsi itu, turungi Puang Allahu Ta'ala ketika 2/3 malam. Namukkutana Puang Allahu Ta'ala, "Engka garo atakku millau addampeng, waddampengengngi? Engka ga atakku millau dalle, werengngi? Ataukah apapun ia minta dari persoalan dunia dan akhirat akan diberikan, dan itu hanya di malam hari." Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'atsakallahu maqamam mahmuda. Kada Puang Allahu Ta'ala, sebagian daripada malam fatahajjad bihi, mattahajjuko narekko mulle. Asa ayyab'atsakallahu maqamam mahmuda, mammuare nawerekko Puang Allahu Ta'ala onroang mahmuda yang terpuji. Dan ini hanya di malam hari, tidak di siang hari. Dalam hadis dikatakan, "Afsus salam, wa at'imut ta'am, wa salli wan nasu niyam, tadkhulunal jannata bisalam." Kata Nabitta, tebarkanlah salam. Mappanreko ri sesena tauwe bagi yang mampu memberikan makan. Wa salli wan nasu niyam, assempajakko ri wettunna matinroi tauwe. Wettu tinro tu terlebih khusus wenni. Wa ja'alnal laila libasan wan nauma subata. Kami jadikan malam itu adalah selimut. Kami jadikan malam itu adalah tempat istirahat. Maka Nabitta, assempajakko ri wettu matinrona tauwe. Tadkhulunal jannata bisalam, ripatamako suruga assalam asenna. Dan itu bukan di siang hari, wenni. Dan banyak lagi dalil menunjukkan keutamaan malam daripada siang, di antaranya adalah takarrubnya hamba kepada Allah lebih dekat terasa daripada takarrubnya hamba kepada Allah di siang hari. Nasaba iyaro essoe wettu kesibukan. Jadi napa narekko wenni, ko wenni tu magampangi maringngarra tau ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka gunakanlah malam. Sana malam bingke. Itu hikmah kenapa perjalanan Isra Mi'raj dipilih malam hari. Nasaba malam itu identik dengan munajat hamba kepada Allah, berbeda di siang hari kesibukan manusia tentang dunia. Sisala malebbingki hadir. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram. Ripallalangngi Nabitta dari Masjid Haram. Jadi, taissengngi tapang, makkeda ero allalenganna Nabitta start dari masjid ke masjid. Apa isyarat dari perjalanan beliau ini? Bahwa perjalanan yang paling berberkah dan bermanfaat di atas bumi ini adalah perjalanan manusia dari masjid ke masjid. Iyanatu namega haddesan Nabitta mendorong kita agar kita senantiasa menjalankan kaki kita ke masjid. Nasero Nabitta lalanganna masjid ke masjid, de napada idi tu biasa bolata jama-jamatta. Tapi Nabitta dari masjid ke masjid. Salam malebbingki hadir. Kita lihat beberapa hadis tentang masjid. Maka Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, "Idza ra'aitumur rajula yamshi ilal masjid fashhidu lahu bil iman." Narekko mitako engka ruane yarega namakkunrai jokka mallalang jokka tama ri masigie, sabbi makkada teppa'mi iyaro pakkuai. Itu tandanya orang yang beriman. Kenapa dengan masjid? Orang yang masuk masjid dan memakmurkan masjid. De tu nasambarang tau ya, Bapak Ibu yang saya hormati, tama ri masigie memakmurkan masjid. Maka di surat Taubah Allah nyatakan, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsiran wa lam yakhsha illallah." Sesungguhnya orang yang memakmurkan masjid itu ialah, bettuanna ro tama masigie, maringarra, masikri, berjamaah, maga, kecuali orang yang beriman. Jadi tappa maneng mitu tiwiki. Illa man amana billah. Kecuali orang yang beriman. Sisala malebbingki hadir. Perjalanan Nabi di Isra'nya dari Masjid Haram. Apa yang dimaksud Masjid Haram? Masjid yang dihormati, dimuliakan. Begitu mulianya masjid nasaba nasa Nabi sallam, "Awwalu baitin wudi'a fil ard Masjidil Haram." Bola pertama nabangun Puang Allahu Ta'ala yase'na iwe tanae, atau bangunan pertama yang di atas tanah ini adalah di Masjid Haram, Ka'bah. Nappa narapi Nabitta yang kedua adalah Masjid Aqsa. Masjid Aqsa artinya masjid yang jauh. Ritappui Masjid Aqsa mabela nasaba riolo romai depa gaga pesawat. Mallalammi tauwe, manguntami tauwe, jokka makkanyarammi tauwe. 40 hari perjalanan, Bapak Ibu. Sekali pergi. Yakko lisu berarti 80 hari. Butuh 2 bulan lebih. Maka dikatakanlah Masjid Aqsa masjid yang jauh. De napada makkokkoe nasaba macaweni linoe. Tapi tetap menjadi kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Linuriyahu min ayatina, melo ripitangngero Nabitta, siare-arega egana tanra-tanra arajangenna Puangnge. Sebagai iktibar pembelajaran kepada umat Muhammad tentang peristiwa tersebut, aga kajajiang, niaggurui. Pada-padanna dalam allalenganna Nabitta ripitangngi engka tau. Sisemi mattaneng panen terus menerus. Kadai Nabitta, contoh aga senna yero Jibril? Makkadani ro tauro, al-mujahiduna fi sabilillah. Berjihad, berjuang di jalan Allah. Jihad dalam Allah itu bukan saja diartikan pergi ke medan perang. Tidak. Jihad itu artinya mengerahkan segala kemampuan untuk taat kepada Allah. Bahkan jihad yang paling besar sebenarnya adalah berjihad melawan hawa nafsu kita masing-masing. De nigi-nigi toli simata mewai hawa nafsunna namate, pada niwerengngi ri ahera matu, na pesan Nabitta ipitangngi siseng mattaneng panen terus menerus. Sing salama lebbi ki hati. Dalam perjalanan Nabi engka toli simata molli. Makkada, "Ya Muhammad," dari sebelah kanan engka molli makkada, "Ya Muhammad, anzirni," tajang. Dena ribati-bati. Makkada Nabitta, "Nigiro toli simata marolliro?" Kada Jibril, "Dzalika da'iyatul Yahud." Iyanaro pattampana bangsa Yahudi. "Lau ajabtahu latahawwat ummatuka," bennengnge leppakko Muhammad jawabpi pattampana, mancaji bangsa Yahudi manengngi umma'mu. Salam alaikum. Dari kiri memanggil, kada, "Ya Muhammad, anzirni," tajang cinampa. De'tong ribati-bati. Maka Nabitta, "Niga tosiro dende ro mollika dari sisi kiri?" Makkada Jibril, "Dzalika da'iyatun Nasara," itulah propagandanya bangsa Nasrani. Bennengnge leppakko Muhammad jawabpi pattampana, "Latanassarat ummatuka," mancaji Nasrani umma'mu. Bettuanna de'ki gaga pada tama suruga matti ri ahera narekko tamaki ri kelompok ini. Karena Yahudi dan Nasrani itu sudah Allah nyatakan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jadi ketika kita membaca Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim," jalannya orang-orang yang Engkau berikan nikmat, ghairil maghdubi, bukan jalannya orang-orang yang dimurkai. Siapa itu? Al-Yahud. Waladdallin, bukan jalannya orang-orang yang sesat. Siapakah mereka itu? An-Nasara. Nala deceng Nabitta, de nabati-bati. Subhanallah. Dalam perjalanan beliau dalam Isra'nya, ketemu seorang perempuan tua. Tapi liwa ballona. Makkedai Nabitta Jibril, "Contoh aga tosiro makkunrai tomatoa tekko kanja, napakeang maneng hiasanna. Tambah tua, tambah jadi." Makkedai Jibril, "Iyanaro contona ro Muhammad ro lino." Belajar dari kisah ini. Tomatoa berarti umuru'na lino matoani. Itu pada zaman itu Nabi ada. Nah, sudah 1400 sekian tahun yang lalu. Napaui Nabitta makkedai, "Bu'ittu wad dunya fil asri," ilantika mancaji nabi, suro umuru'na lino engka ri wettu assara. Jadi makkokkoe de nato diassara mattarru, macaweni tu kapang magaribi. Makanya tanda-tanda bahwa akan maghribnya keadaan kita ini, akan akhirnya dunia ini, di Suratul Rum. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Awal-awal surat Rum. Kada Puang Allahu Ta'ala, iyaro tauwe hari demi hari semakin menguasai dunia ini, tambah macca tauwe. Dan terbukti, Bapak Ibu. Taitani makkukue tambah macca tauwe. Bahkan sampai-sampai ada orang yang mengatakan, "Nyawa mani dunia itu mebbui." Tapi satu kekurangannya, karena di akhir zaman, "Wa hum anil akhirati hum ghafilun." Mereka tentang persoalan akhirat gafil, lalai. Jadi semakin hebat to ri lino, tapi semakin jauh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita akan nanti ambil hikmahnya Mi'raj. Iyana raguriang. Salam lebih ki. Mi'raj artinya naik. Ta'ruju alaihil malaikatu warruh. Kepadanya malaikat dan ruh naik. Jadi ko makkeda mi'raja Nabitta, menre'na Nabitta, pole iyewe lino menre yase lattu ri arasy, naliwang langit pitu susungnge. Naliwang. Tidak ada manusia yang sampai di sana kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipitangngi siare-are gaigana tanra-tanra kerajaanna Puang Allahu Ta'ala. Ibrahim alaihissalam pernah juga diperlihatkan banyak kerajaan-kerajaan Allah, tapi tidak sama yang diperlihatkan kepada Nabi kita Muhammad. "Wa kadzalika nuriya Ibrahima malakutis samawati wal arda liyakuna minal muqinin." Demikianlah kami telah perlihatkan banyak daripada malakut, kerajaan-kerajaan langit kepada Ibrahim, tapi dena pada engka ripitangngi Nabitta sallam dalam perjalanan Mi'raj. Mi'raj artinya naik. Salam malabbingki hadir. Jadi denre mallalang. Siddi Mi'raj menre. Simbol to iya, Bapak Ibu yang saya hormati. Yako teori matematika yang saya pernah tanya, ada garis mendatar, kan ada namanya garis horizontal dan vertikal. Ini Mi'raj adalah horizontal perjalanan dari titik ke titik. Analisanya dalam teori matematika, dari titik ke titik selalu tidak menghasilkan apa-apa. Iya panangka hasilna narekko ketemu titik garis vertikal menre, Mi'raj. Jadi bentuk lalang katanya iyaro guru matematika X Y nasang teorina. Baru ada hasil. Artinya, Bapak Ibu, allalengenna to yase'na we tanae tidak akan menghasilkan apa-apa nilai di hadapan Allah kecuali ada hubungannya ke atas. Isogi tauwe, mega jabatanna, apapun yang ia miliki di dunia ini dianggap pada titik nol. Tapi kapankah ia bernilai? Ketika ada koneksinya ke atas, garis vertikal menghadap Allah. Sisumpu Puang Allahu Ta'ala, baru ada nilai ia bisa peroleh. Iyanaro gambaranna Isra dan Mi'raj. Allalangeng garis horizontal, vertikal. Belajar daripada Mi'raj semua orang bisa, Isra dalam tanda kutip menurut bahasa artinya mallalang. Tapi Mi'raj memiliki catatan yang besar. Nasaba menre ni tau luttu ni benne ku bahasata. Tidak semuanya orang yang bisa berjalan mendatar begini bisa naik. Contohna, Bapak Ibu. Biasa tu taita nananae layang, main layang-layang. Uppanna matana bori'na iyaro layang-layangnge siladde luttu iyatu, siladde menre. Sipanrasa. Karena intinya sebenarnya Mi'raj itu adalah bagaimana kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam komunikasi. Nasaba hadiah khususnya Nabitta pole ri Isra Mi'raj adalah sempajang. Nabitta Isra Mi'raj. Maka Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Iya tosi tu sempajangnge nasa Nabitta, miraja'na tosi to mateppe'e. Jadi Nabi yang mi'raj ke atas, naik. Maka sebelum Isra dan Mi'raj ada yang dimaksud dengan mukaddamat atau mukaddimat, pendahuluan. Apa pendahuluan dari Nabi? Sebelum terjadi Isra Mi'raj, iballai arona Nabitta yang kedua kalinya. Nasaba biccu mopi Nabitta, ballani arona. Diislamkan jinnya. Jadi metto gaga wedding pengaruhi. Nasaba sallani jinna Nabitta pammula pi anana. Kampi bekke mopi pasallani jinna. Balla arona. Ketika mau peristiwa Isra Mi'raj, iballasi pemeng arona Nabitta. Yang kedua kalinya, "Alam nasyrah laka sadrak." Bukankah kami, kata Allah, telah melapangkan dadamu, Muhammad? Purani ballo Nabitta, diberikan ia hikmah. Maka syarah sadaruh, lapanglah dada beliau. Messu manengngi jae. Tidak ada lagi penyakit jiwa. Na iyana matu ewe silladde mammiraja tau ri situ umma'na Muhammad narekko malasai nyawae. Penyakit hati. Selama lebih ki hadir. Ya, saya katakan bahwa tidak semuanya orang yang bisa Isra bisa Mi'raj. Karena simbol Mi'raj itu harus pendahuluannya adalah kesucian hati, kesucian jiwa. Iyanatu Nabitta iballa arona ripessui sininna jae. Dimasukkan hikmah di dalamnya. Namakkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Siapa yang diberikan hikmah, pada ahli tafsir ada yang mentafsirkan hikmah itu adalah ilmu pengetahuan, ilmu syariat. "Faman yuridillahu an yashrah sadrahu," barang siapa yang Allah kehendaki baginya lapang dada, maka diberikan cahaya dalam dada itu. Diberikan ilmu dalam dada itu. Ada hikmah. Paddissengeng. Iyatu narekko sebelum Isra, iwerenni hikmah bettuanna paddissengeng agama, jadi ko meloki massempajang, engka topa paddissengeng. Identik. De' engka massempajang bammi tau, jamaah yang saya hormati. Tidak hanya sebatas sudah selesai, takbir dan selesai. Tidak. Apakah sesuai dengan syarat ketentuan? Apakah mereka sudah tahu ada ukuran sah? Nasaba engka to yasengnge batal. Dalam kaidah usul fikih ada namanya sah dan batal. Yasengnge sah, ibadah tu tawaffaru fi syurut wal arkan, wala yutlabu alaihi al-i'adah. Ibadah yang sah itu, yang kata definisi dalam ilmu usul fikih, adalah ibadah yang telah memenuhi syarat dan rukun dan tidak menghendaki pengulangan lagi. Tapi narekko degaga sara'na, degaga rokonna, yarega natadde rokonna saisa, maka ibadah itu dianggap batal dan diwajibkan kembali mengulang. Iyanatu nakko massempajakki, taisseng laloi rukun-rukunna, syara-syara'na. Supaya kita mampu mi'raj. Selama lebih ki hadir. Kadaga je syara'na. Riangkarana syara'na, pendahuluan salat itu adalah suci, bersih badan kita ini. Syariatkanlah berwudu. Yang makkedai Nabi sallam dalam hadis, "At-tuhur miftahus salati at-tuhur." Paggoncinna sempajangnge api paccing. Banyak jamaah kita di kampung-kampung sana melo massempajang, dena makanja batena api paccing. Maja batena majjenne, bagaimana ia salatnya akan diterima? Bagaimana ia bisa mi'raj? Bagaimana bisa ada koneksi dengan Tuhan? Taddepi paringngeranna, nappa jenne. Karena ibadah kita dengan Tuhan itu harus dua rukun terpenuhi. Ko sempajangnge dua parokonna, engka yasengnge rukun batiniyah wa rukun zahiriyah. Rokong mallahirangnge, pura majjenne tauwe, mappipaccing, degaga najis. I rukun zahiriyah. Rukun batiniahnya adalah ketika kita salat, adakah terjadi komunikasi dengan Allah, sisumpung mori paringngerangnge ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Yarega massempajakki namma paringngerangnge kemana-mana. Nakka takabbirin Allahu Akbar, ningngerangngi dappuranna. Nakka takabbirin Allahu Akbar, ningngerangngi sikolana, ningngerang galunna, ningngerang kawanna. Bagaimana mi'rajnya akan bisa bermutu? Apalagi narekko roko-rokona dena nasesuai. terpenuhi rukun zahirianya, tapi tidak terpenuhi rukun batinianya, ditogang nilainna. Selama lebih ki hati. Kadassa sempajanna sah, tapi nilainna ro sempajang weddingngi nolo. Tarimani sempajangnge nasaba engka manenni rukkunna. Alhamdulillah. Tapi majai intinna sempajanna, rukun batinna paringngerangngi. Dengan namakkada memang Puang Allahu Ta'ala, "Aqimus salata li dzikri." Patottongi sempajangnge sarekkuammengngi mungngerang. Makanya para ulama kita memberikan wejangan riolo depa niakka takabbere milloki, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika." Bettuanna, e Puang, bantunga kasi mingngerrakki. Karena pada dasarnya manusia itu adalah makhluk yang lalai. Tanna iya saba makkada insan, summiyal insanu linisyani, itallai menurut bahasa Arab makkada insanun berarti takkalupa. Nalupai, nalupai alena, nalupai sijinna, nalupai jama-jamana, apalagi Puang Allahu Ta'ala, mega nalupai Puang Allahu Ta'ala. Terlebih khusus massempajang tauwe. Ya, tu namakkada agamae, intinna tu sempajangnge paringngerrammumi. Siaga-siaga egana paringngerrammu, iyatona tu mutunna sempajammu. Jadi, weddikki mabberejama pada-pada, tapi iya rilolongengnge de napada-pada. Kita bisa satu saf, sama-sama berdiri menghadap Allah, tapi lolongengnge boleh jadi de napada-pada. Nasaba di paringngerrangnge de napada-pada. Maka yang paling berat adalah khusyuk. Taddepi masalae narekko massempajang. Miraja'na. Nasaba miraja' ta idi kan massempajang. Taddepi malassie. Makanya dalam Al-Quran ditawarkan bahwa tujuan mendirikan salat sebenarnya adalah aqimus salah, innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar, wala dzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun. Kadai Puang Allahu Ta'ala, patottongi sempajangnge. Sesungguhnya salat itu mencegah kemungkaran, kekejian dan kemungkaran. Wala dzikrullahi akbar, mengingat Allah itu amatlah besar. Jadi yang paling besar bagi hamba itu sebenarnya adalah mengingat penciptanya. Iyanatu naseng to panritata, yakko massempajakki, usahakangngi apa berapa pos itu konsentrasi maringngerrang tau. Nasaba kan de namungkin ki taulle maringngerrang 100% ko massempajakki. Nabitta bawang mulle. Nabitta bawang mulle. Kada tu panritata, usahakangngi maringngerrang puammu wettunna muakka takabberemu, Allahu Akbar. Camkan dalam hati, Allah lah segalanya. Allah Maha Besar. Jadi tidak ada kata yang bisa mewakili takbir kecuali Allahu Akbar. De nawedding kepada Allahu Karim, de nawedding. Namo makanja wettuanna. Allahu Latifun, Allahu Rahimun. Meskipun makanja wettuanna, asanna mato Puang Allahu Ta'ala, sipa'na mato Puangnge. Tapi tidak akan mewakili Allahu Akbar, karena tidak ada yang maha besar kecuali Allah. Iya ko iye camkangnge, Pak Ibu, dena nakajili-jili matae, massempajangngi tau. Semega tau massempajang kajili-jili matanna. Nah. Aisyah pernah bertanya kepada Nabi an ikhtilas. Esangngi ikhtilas dalam hadis, iye matae kiri kanan makkita, nassempajang. Makanya Nabitta, "Huwa ikhtilasun yakhtalitu syaitanu fi salatil abdi." Itulah sambaran setan pada salatnya seorang laki-laki. Jadi, ko toli kedo lengngi ro matae kiri kanan, setan pakkedo iyatu. Jadi, usahakan iya aja na mega taita. Makanya para ulama kita mengatakan, fokuskan titiknya pandanganmu di tempat sujudmu. Bahkan ada ulama dalam aliran sufi, wedding para-parapa matae cinampa, serukammengngi tidak konsentrasi ini tidak terbagi. Nasaba iko toli makkita to itu matae, pesangngi mata jendela hati. Taita matu bajunna to yolo, engka uki'na tabaca si. Taita yolona matu cora'na makalai warnana, tappa matto ni. Sejadangnge matti ita engka gara kambana pole hadir maka iyaro biasa kabbai koro ko pura kattuda yolona koro. Maseppa aja. Makanya dalam sirah itu Nabi mengatakan kepada istrinya bahwa jauhkanlah yang bisa mengganggu saya ketika saya salat. Bayangkan. Itu sikanja-kanjana degaga wedding pecahkan konsentrasi kita melalui gambar. Saya itu gambar raya. Panrasa tong sempajang. Tadapi matu gangguan lain. Kenapa pe gunana massempajang tau narekko tidak tercapai nilai yang kita inginkan? Pada to benneng makkada maggalung itu mattaneng yase degaga wassele'na, maka apami? Itu apa? Pada meko massempajang tauwe. Mattakabbere matu natutu bersalah degaga naruntu. Nasaba makkada hebat ni. Apalagi narekko de metto nasesuai. Maka jangan heran ketika Allah mengatakan, "Wailul lil musallin." Patamai neraka wae to massempajangnge. Niga nero? "Alladzina hum an salatihim sahun." Lalai wettunna sempajang. Untu-untu nasa tu panritata lalai yang dimaksud adalah lalai waktu. Bennengnge makkada paringngerangnge lalai ai. Tau maneng ranaka tau. Iya minna lalai waktu. Pertama rakanaka itu sempajang sing lalai waktu melo tama mangaribi nappa sempajang asara tanpa ada uzur. Sempajang subuh momponi matanna esso. Nah. Sempajang loro metta massara. Sempajang asara metta magaribi, sisi meni majjenne dua sempajang natuju. Sempajang asara toni, sempajang magaribi toni. Ah, nyamappa. Mareppa matu ko galunna mappasijamai na degaga dalil membenarkan iya jama. Saya pernah ditanya, "Wedding ga iya pasijama sempajangnge nasaba mareppa ladda ka jokko jama-jamangnge?" Sise mana massempajang. Makkada engka memeng sengngi menjama. Engka to sengngi makkassara. Tapi makkadai ayae, "Idza darabtum fil ardi falaisa alaikum junahun an taksuru minas shalah. In khiftum an yaftinakumul ladzina kafaru." Jika kalian berjalan musafir, maka tidak ada salah bagi kalian untuk mengkasar salatmu atau menjamak salatmu. Musafir pi tauwe. Iya mi narekko sibuk mi okko jama-jamanna, rigalunna, kantorona agamai, degaga lalanna melo majjama, apalagi melo makkassarang. Nang wedding. Selama lebih ke. Tapi narekko mallalang itu musafir, itu pun musafirnya ada jarak yang ditentukan pada ahli. Kurang lebih 85 kilometer, wedding to majjama. Wedding to itu makkassarang, silakan saja. Bahkan kata ulama kita, menjama atau mengkasar lebih afdal daripada salat seperti lazimna. Nasaba hadiahna Puang Allahu Ta'ala musafir ko iyatu. Kata para ahli, selama lebih. Itulah mi'raj kita. Jadi mukaddimatna iye mi'raj musti ripadecengi. Bettuanna ripaccingiwi alewe pole sininna najisie pertama. Yang kedua, diusahakan bersihnya jiwa hati dari semua penyakit. Kada Imam Al-Ghazali, engka tellu lasa kaminang maloppo ri sesena ati. Iya ku iya punnai, ai, sipanrasa toki ammiraja iya tu. Nasaba ko sempajangngi tauwe, Bapak Ibu, dalam hadis terjadi koneksi dengan Tuhan. Kaya Nabitta, iya ko nabacani tu massempajang, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Kadai Puang Allahu Ta'ala, "Hamadani abdi," napuji-puji katakku. Nah, camkang itu maka, jaji aja tamalassi ko massempajakki. Siko, oh, engka terjadi dialog. Pada toha Nabitta wattunna Isra Mi'raj, Mi'raj ada dialog. Sempajakki terjadi juga dialog. Wattunna Nabitta lattu ri Arasy. Naita Nabitta Arasy, ausa min kulli syai, lebih luas dari segalanya. Jadi Arasy Allah itu lebih luas daripada segalanya. Kursi Allah itu ada di Arasy. Na iyaro kursinna bawang Puang Allahu Ta'ala, de nawedding pikkiri mangaga seng kaderana Puangnge. Kan ada namanya Ayatul Kursi, wasiat kursiyuhus samawati wal ard, luanna bawang iyaro nala kaderana Puangnge lebih luas daripada langit dan bumi. Tapi de nawedding terbenak di pikiran kita makkada pada kaderai okko bolae. Tidak. Imam Ali mengatakan, "Kursiyun ma'lumun wa kaifiyatun majhulun, was su'alu anhu bid'ah." Kursi Allah itu dikenal nasaba makkeda Puang engka kaderana kursinya, tapi modele'na tidak dikenal. Nabi juga tidak diberitahu. Persoalkan tentang kursi Allah itu hal yang bid'ah. Bettuanna aja namutanai mangaga kaderana Puangnge. Iya minasa Puang Allahu Ta'ala lebih luas daripada langit dan bumi. Kaderana bawang. Jadi ketika Nabi dalam mi'rajnya di Arasy, beliau mengatakan, "Saya dapatkan Arasy lebih luas daripada segalanya." Nabitta pura napau. Makkeda iyaro Arasy-nya Allah Subhanahu wa Ta'ala loanna, pada yakkalerepanganna naseng Nabitta, seseorang di tengah padang pasir yang sangat luas, baru menjatuhkan mindil, sapu tangan. Berapa tempat diambil oleh mindil itu, sapu tangan itu, dibandingkan dengan lapangan yang begitu luas, begitulah bandingannya Arasy Allah dengan jagat raya ini. Subhanallah. Engka Nabitta ko. Di sana diberitakan tentang makhluk yang pertama, makhluk yang terakhir. Kotoniro Nabitta terjadi komunikasi yang nantinya menjadi syariat dalam salat at-tahiyyat atau tasyahud. Ke Nabitta, "At-tahiyyatu lillahi wat-thayyibati was-salawat." Nabaca Nabitta di waktu di Arasy, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Assalamaka mupunnai ko Nabi anrangngi pammase. Makkedai Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Ittakhaztuka habiban kama ittakhaztu Ibrahima khalila." E Muhammad, upancajiko to ripojikku, pada toha upancajinanna Ibrahim silaokku ataukah temanku. "Wa kallamtuka kama kallamtu Musa taklima." Saya berdialog kepadamu Muhammad, pada toha saya pernah berbicara kepada Musa. Nasaba Nabi Musa pernah dialog dengan Tuhan di Gunung Tursina, dan itu tertulis dalam Al-Quran. "Qala rabbi arini anzur ilaika," e Puang, nasa Nabi Musa, yasenna Gunung Tursina. Kada, "E Puang, arini anzur ilaika," tapi tangngaleta meloka mitaki. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Lan tarani," de mulle mitaka. "Walakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu saufa tarani." Nike Musa, ita iyaro bulu sideppemu, yakko engka mopi onronna iyaro bulu ero, wedding mo muita. "Falamma tajalla rabbahu jalahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan, falamma afaqa qala tubtu ilaika wa ana awwalul muslimin, awwalul mu'minin." Bukkaka cahayana Puang Allahu Ta'ala, tersungkurlah Nabi Musa pingsan. Ketika ia tersadar, dia mengatakan, "Saya tobat kepadamu dan sayalah orang yang pertama beriman." Dialog. Jadi Allah mengatakan kepada dia dalam peristiwa Isra'nya, Mi'rajnya, "Saya jadikan kepadamu kalim, kama kallamtu Musa taklima. Wa ja'altu ummatuka khaira ummatin ukhrijat linnas." E Muhammad, ipancaji umma'mu sikanja-kanjana umma pura ipessu ri sesena rupa tauwe. Jadi kita ini sebenarnya pernah dibanggakan Nabi di arasy Allah. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, ipancaji umma'mu Muhammad sikanja-kanjana umma irepessu ri tengngana palawanna rupa tauwe. Kitalah ini. Mega moro umma pemula Nabi Adam. Banyak umat yang lain selain manusia. Tapi kitalah sebaik-baik umat. Pancaji umma'mu sikanja-kanjana umma. Iyanatu naseng Puang Allahu Ta'ala nataro lakorangnge, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah." Allah mengatakan dalam Al-Quran, "Kuntum khaira ummatin." Iko na umma sikanja-kanjana umma yang dikeluarkan kepada manusia. Apabila ta'muruna bil ma'ruf, musuro tau mappideceng. Wa tanhauna 'anil munkari, muaccangi tau mappija, accangi. Larang mereka berbuat kejahatan. Wa tu'minuna billah, dan beriman kepada Allah. Jadi tellu. Mancaji sikanja-kanjana umma ripessu ri pallawanganna rupa tau naseng Puang Allahu Ta'ala, mereka yang menyeru kebaikan, mencegah kepada keburukan, dan mereka yang beriman. Nappani. Nappa menjadi kebanggaan. Iyami narekko de'ki gaga ko tellue, Meskipun pernah kita dibanggakan Nabi di Arasy, tidak akan menjadi kebanggaan bagi kita di hadapan Allah. Degaga sarana ripunnai. "Wa ja'altuhum ummatan wasata." Saya jadikan umat Muhammad adalah umat penengah. Kadai Puang Allahu Ta'ala ri Aras, ipancaji toi ummatmu Muhammad umat penengah. "Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada 'alan nas." Awal-awalnya juz 4. Kada Puang Allahu Ta'ala, demikianlah ja'alnakum ummatan wasata. Dijadikan umat yang wasata. Yasengnge wasata, penengah. Jadi ini di umma'na Muhammad tu sikanja-kanjana umat nasaba kita di posisi tengah. Sining selleng malebbingki hadir. Makanya Nabi mengatakan, "Khairul umuri awsatuha." Sikanja-kanjana urusan tangnga-tangngae. Inilah dalil yang biasa dipakai para ulama, di manakah diletakkan tangan setelah kita takbir. Masa mega rupanna tauwe, Allahu Akbar. Yase. Allahu Akbar. Samping kiri. Allahu Akbar. Di tengah. Allahu Akbar. Di atas perut. Allahu Akbar. Di bawah perut. Engka tona, de' napallampu mi limanna. Na iyaro Nabitta, dia lipat tangannya, ditempatkan tangan kanan di atas tangan kiri. Jadi, nacocok narekko mallampu bawang. Assammu sempajangnge, nasaba sunnah mi. Niakkia tadde palebbireng. Di manakah ditempatkan? Sesuai dengan bahwa khairul umuri awsatuha, sikanja-kanjana urusanmu di tengah-tengah. Tengah-tengah ni. Yase'na perru'e, yawana dadae. Tapi dalam hadis ditemukan bahwa Nabi melarang meletakkan tangan di atas perut. Yase'na pisse babuanna nataro limanna. Nabi melarang. Jadi, tengah-tengah. Selama lebih. Itulah yang diberikan petunjuk Nabi dalam pelaksanaan mi'raj kita selaku umatnya, salatu mi'rajul mu'min. Selama lebih. Peranan salat tanha anil fahsya'i wal munkar. Maka de Puang Allahu Ta'ala mpatuttungi sempajangnge, sarekkoammengngi ero sempajangnge mampu mencegah kamu dari fahsya, kekejian dan kemungkaran. Iyena yae namakkeda Abdullahi bin Abbas, "Man lam tanha salatuhu anil fahsya'i wal munkar, lan tuqbal salatuhu." Jadi tanda tanya to, idi ummana Muhammad sempajangngi. Makkedai Abdullah bin Mas'ud, nigi-nigi to massempajang, nero sempajangnge de nulle tahangngi pole ja'ja'e, lan tuqbala salatuhu, de nitarima sempajanna. De nitarima. Maraja massempajang, Masya Allah. Berjamaah ri masigie, Masya Allah, degaga wattu natattang, tapi nakaro-karoi bali bolae. Majai hubunganna palawanganna rupa tau, makossara lilana. Al-bazi, agaga napau na maccolo i matanna tu nasaba matara lilae. Satu tanda-tanda kata agama kita tidak akan diterima salat orang seperti ini. Engka pa perubahan. Iyanatu nasang dalam sebuah hadis, engka 10 golonganna tauwe de nitarima sempajanna. Biasa sitangkalinga iwe. Niga na to massempajang de nitarima? Rajulun yusalli wa lam yuhsin qira'atahu. Aroane yarega na makkunrai massempajang na majai bacana. Jadi engka to tu tanggung jawab padecengi bacae. Mega to massempajang komoro. Apa ke baca kanja'na, maksud saya, tania de jaga tajwidna kasi. De nawedding masalah ko Fatihah, de nawedding masalah. De to nawedding tadde hurufuna namo siddi. De to nawedding salah teppu. Fatihah bawang. Kemudian tasyahud. Yapo laingnge tennia baca roko, nasaba ero baca-bacang yang rukung itu Fatihah. Yang kedua tasyahud, attahiyatu. De nawedding sala-salai. Yapo ko makkada pangnguppu mi sunnah, tasbih sunnah, takbir intikal sunnah. Kemudian salam di tellu, tellu baca rokong. Biasa engkalinga tau ko natutu supaya kada assalamualaikum, de nitarima nasaba assalamualaikum langsung ising. Ini nama dia assalamualaikum. Assalamualaikum. Minimal. Minimal tarima bersalanna napoi assalamualaikum. Tapi Nabi dalam hadis seperti diriwayatkan oleh Wa'il, aga napau Nabitta narekko natutu sempajang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sukku. Aja to napada iyaro setan makkada aja pattarru wabarakatuh nasaba to mate mi pattarru, ini keliru. Tidak sesuai dengan naskah hadis. Dalam hadis itu dikatakan bahwa ketika, dan yang diriwayatkan adalah Wa'il. Iya, hadis saya bisa kita jumpai pada bab salam di kitab Fiqh Sunnah. Salam malebbi'ki hadir. Assalamualaikum, minimal. Dalam hadis, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nasaba engka tau de' napattarui, tapattarui wabarakatuh. Aja na tatangge rupana tau makkada to mate mi matu pattarru wabarakatuh. Tidak. Salam malebbi. Fatihahnya musti makanja, de' nawedding iyaro ha siselle-selle bacana. Yang benar itu alhamdulillahi rabbil alamin. De' nawedding alhamdu, de' to nawedding alhamdu. Nasaba pada laingngi battuanna. Ke makkadai alhamdulillahi rabbil alamin, sininna pappoji napole Puang Allahu Ta'ala, puanna sininna alangnge. Cocok. Tapi ko engka tau bacai alhamdulillahi rabbil alamin, sininna anu matewe nappunnai Puang Allahu Ta'ala, puanna sininna ngalai. Iyako nabacai alhamdulillahi rabbil, sininna anu paddewe. Nah, jadi tellu tu bettuanna. Hamdu, memuji. Hamdu, mati atau meninggal. Hamdu, padam. Dena disalah. Nah. Pada moi makkada Rabbil alamin. Aja tasselle ainna siba alipu. Alamin. Alam artinya itu mapeddi, sakit. Ko makkadaki Rabbil alamin, puanna sininna iwi alangnge. Tapi makkadaki Rabbil alamin, alipu tapake, ya, puanna sininna to mapeddi, to malasae. Tasselle-selle. Makanya Nabi mengatakan, to massempajang de' namadeceng bacana, de' nitarima sempajang. Ya, ko sempajang de' nitarima, megi garo pega. Namakkai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Nero pajuggoncinna suruga, sempajammi, na de' apa nitarima. Pega mi pimponro. Salam malebbi. Ada 10 golongan yang tidak diterima salatnya. Yang kedua, de' nitappu maneng. Rajulun yusalli wa lam yu'ti zakatahu, to massempajang de' naperhatikangngi sakka'na, sakka waramparanna, yarega na sakka pittarana. Iyako sakka pittara de' to gaga masalah mana. Tapi yang masalah sekarang adalah zakat harta benda. Na mega ji doi'na napunneni sitaung. Makkedai lalanna hadisa'e, "Laisa fi duna khamsa ausaqin laka sadaqah." Ri sesena biji-bijangnge narekko paggalungngi, narekko tidak sampai ke 5 ausuk, tidak ada sedekah, tidak ada sakka. Ko paggalung, biji-bijian yang bisa tahan lama. Pada-pada nase, coklat, musti passumana pokoknya kampongnge koro de'ni naperhatikan sakkana tauwe. Magerettoki mitai matu sempajanna ri akhir ero. 32 kali dalam Al-Quran bergandengan kata salat dengan zakat. Makkedai Abdullah bin Abbas, ada tiga hal dalam Al-Quran de' nawedding ripassarang. Nigi-nigi passarangngi de' nitarima laingnge. Yang pertama adalah salat dengan zakat. Tungka-tungka rampe aqimus salah wa atuz zakah. Sempajang, sakka. Yang kedua adalah, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Parentangnge sopo Puang Allahu Ta'ala diikutkan berbakti orang tua. Nigi-nigi to massompa ri Puang Allahu Ta'ala madoraka ri pajajianna, de' nitarima sompana ri puanna, atau sebaliknya. Yang ketiga, kata Abdullah, yang tidak bisa dipisahkan adalah ketaatan kepada Allah dan Rasul. Atiullaha wa atiur Rasul. Tellu. Sisalama lebbingki hadir. Intinya supaya aja namaitta. Marilah kita berusaha mencapai mi'raj kita setiap waktu. Nasaba mammiraja tauwe akkilima kewajibatta siesso siwenni, iyanaro sempajang parellue. Innallaha, dalam hadis, "Innallaha faradal faraida fala tudayyuha, wa haddal hududa fala tantahikuha." Na iya Puang Allahu Ta'ala nasa Nabitta pura naparellengnge parellu, pada-padanna sempajang parellu, "fala tudayyuha," aja muccurubiangngi. De nawedding de namassempajang tauwe, Bapak Ibu. Musti wajib hukumna. De nawedding. Bahkan ada hadis yang pernah dapatkan, orang yang tidak salat dan meninggal dunia, de nitarima perdoanna to munrinna. Siapapun yang mendoakan, namo makkatobbai matu puima, "Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat," to tuo to mate, de to naruntui nasaba wettunna tuo de namassempajang. Padecengi sempajatta. Aqimus salata li dzikri. Sekira inilah yang sempat saya sampaikan. Ammuare Puang Allahu Ta'ala yasyrah sudurana, napallebbangi arota, serekkuammengngi naliseki tajanna Puang Allahu Ta'ala. Ada ma'rifat, kita mengenal Allah. Isseng aleta makkada kita ini adalah hamba yang senantiasa menunjukkan penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih kurangnya mohon dimaafkan, nasaba makkeda denre MC, langsungi doa. Ya, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kita senantiasa mendapat rahmat selama lino akhirat. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala. Allahumma anta la ilaha illa anta al-ahadus samadul ladzi lam yalid wa lam yulad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatik. Allahumma ij'alna minal muqiminas salat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salamata min kulli ithmin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa anil hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.